Makané salah kénak pada matur lawan sira rama. Matur jani Nyai. Singgih jani kadang guru. Yan toning manten, énak pada sigra, sigra. Titiang wantah kai. Sigra. Cara nyi kéto cara batu melablab. Sampun titiang. Ada dasa wong sekolahan bapa bani. Patih dua kita. Eh, patih dan patih. Inuda, angmit anglarakan berata yoga semadi. Énak centok kena. Ida ngelarang tapa yoga sing dadi ganggu. Sraka. Nggih, ya. Luwih kadi aja jatah nantang wahni kita mangkin. Kadi rasa jeg cara api nantang kau-kau. Menawa pepekan siwa duaran dening kawisésan, marasa rumasa kita. Lah yan toning mangkana, lah kénak. Temung kawisayan kalawan sira ing ulun kaya mangkana. Lah kénak cetokaken. Waduh, waduh. Ya, ya, kita bagi. Eh, ya, cepaka gadang apa kerasa dento? Menawa hana sisya wa, sisya empu barang sewu kadi kita lah tokakena. Mapan sira rakyana jadi pati natan mundur apa? Béh, yén kéné kelas-kelas sisian empu barang to. Mirip ada nang dasa, kedua kan? Né dané pati lawan. Jago. Lah yan toning mangkana. Tur kuwi lampas ring ulun kaya mangki, maraya angrus sira Begawan Barang. Kinten titiang ngiring dané Gusti Patih. Lah warakena lawan sira Begawan Barang, sira rakyana jadi pati biparaya amat jiwa pramana. Eh, orang sing pekak barang to nah. Né dané Gusti Patih. Ngalih-ngalih pekak barang to. Boleh, boleh, boleh. Ayo, Dut. Dadah. Oke. Oke. Dané ada yang kebiasaan dini, dané. Hah? Tuh, kebiasaan lo gimana? Eh, doi, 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 oh, oh, ya. Doi, doi, barang, eh. Doi, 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 doi. Hai. Ya, tolong, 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 tolong. Oh, ada sana, sana, oh. Yuk. Yuk, ada sana, sana. Ada. Singgih kakang, ibu. Enak pedot tangkil lawan sira dang guru. Tang laut, tang laut, tang laut. Jani bener paling susah, jani. Ratu, Ratu yang Maha Terus, terus medal, Ratu. Kéngkén, Déwa, kéngkén. Kebayang-bayang mulih di Janapati. Liak di kuda kanti bani kalah. Merah merona. Kéné, san, kéné. Pang sing kalah, sing patih. Suud ngelarang ngaji yoga semadi. Bangun. Bangun. Kagian. Tepuk ci Bali Wara, tepuk ci. Makuas, makuas, makuas. Wah. Ada né mati, Bén. Bén, ada né mati. Dini betongos nyai kal ngalih kawisésan. Pang ada padaksinan bapa. Wah, laut madabdab, tutup jalan bapa. Iya. Lompat. Asal suba ada nak sing tu. Nyeblok enak kita. Nyeblok menanam. Sing suka, sing suka Sang Hyang Agung les. Niki sampun sané kawin cemer. Yan depen ngeliun-ngeliun udah tuin. Kanti léwat mungkin dasa warsa. Sing maupakara kaulné. Majanten madadi buta duwil. Disubané buta duwil mrupéda dini di gumi. Wah. Majanten watek manusa sok leken buta duwil. Es krim banguné. Es krim, Bapak. Niki nampak, nampak. Oke, tuh. Mati. Niki angin. Boleh, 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 boleh. Oh, truna nih. Wah, adi wayah, kok, kok, kok dia. Rawuh mangkin. Tugas bapa. Ngluat ring saluiring kaolah. Pang sing pedalem Sang Hyang Atma. Oh, sampun, Ratu. Dalem titiang atma niki. Ten prasida nuju sinya loka. Aliwara. Nyai sing wara. Dados titiang sareng. Adi. Titiang mati niki polih. Bangkiange dados titiang bangkiange. Polih titiang muluk. Bangkiang titiang. Dojo bangkiange. Tidur bangkiange dadi. Oh, dados. Tahu, Tut. Kéngkén rasané, kéngkén? Sing kena pun tiang rasa, Ratu. Agelisaken pucuk mari wantun ingkang setra kalian. Raga. Satia hana wong waneh mari wantun ingkang pangaskaran. Wah, yantoning mangkana ing ulun pipraya atatasaken. Ya, alon-alon, atos, bene, bali-bali, atos. Atos. Oh. Ayo. Ayo. Wah, ih, pekak barang, Dut. Iya, ini cekak barang. Iya. Begawan barang begitu. Dong begawan barang, lagu Dut. Mingkéné parilaksana sira sang sampun maput kala. Ritelengin wani. Anedah saharat sawananing wangké. Wiku bobab begitu. Nggih, kita sami mandeg. Yén kéné-kéné ciri ini kanyuang bangkén maupun. Ngayah isin malu bangké. Kanan dua bangkén bapa ijal yang bapa bangké banyak. Dong déwa ngraosin kéngkén, Dut. Nak ampun saya, nu ngajeng. Bener, yogia samangkana. Dong bawa duit lagi. Melih atau apa? Apa melarang ane madan butuh kaya apa? Kawenangan nyumpat kaluirin patih antuk nadah. Ya, né apa gegelaran Buda Paksa Barawa, mula patut ngelarné kéné. Yan né sing jalan bapa gelar. Sing ya bapa ngelar ngadén madan sesana. Yan anu iku sing nglarang sesana, kuat, laksana. Yan anu iku sing ngalan sesana, kuat. Yan déwa ngaton pelih pajalan. Kéwala ngaton titiang nak enu beneh pajalan. Kawin titiang sing gedé, sing ngrebat-ngrebat mbok kéto. Duh, kawin titiang sesato, ngelar anu madan bewak. Ulian ngrasa kin beneh dong kéto kaliwat. Sayuwakti punika, Ratu. Wus karena sojar sira Begawan, Bang. Aduh. Empu Barang pagita. Antian olah mojar pagita kaya mangké. Wani kita mapawarah mapunggung lawan sira Rakriana Janapati. Dong bani nutur dané Gusti Patih Janapati. Yan kita kasinangguhaken sang sampun maraga dwi jati. Sujatinia kita sampun nisinang ascaya cita, sampun niskapua ngaran ora, cita ngaran karep, yata ilang di sira sang wikuluwih mangkana Empu Barang. Di betul inggih nyeleweng. Perasaane ngeleneng ke mangkaene yang bangke kone alih. Wah. Sing bebelih pejalane. Ring di hana sang wiku alungguh mariwantaning pangaskaran latri kaya mangke. Mapan sujatinia sang sampun maraga dwi jati alungguh mariwantaning graha. Kakane apa kita? Dong ujang nak be madui jati ngoyong. Mara nak cenik tumben bangun. Yan ada nak cenik mara pedat. Nyebak kok. Disuban nyebak apa tapi itu nangkih ya. Janapati, mengkene nak mengkene. Apa sawit nian mula diakto marwanten panang dalam pengas. Apa nang ngawin titiang kene paripolah di tengah pengaskaran. Derek timulun pagelaran ulun kanan olen. Buddha Bhairawa pinaka pradana. Yan pradana nyen tuwuh. Mangkana sira wiku sing siwa anglaraken gati kanang. Yodo minutaken sira Sang Hyang Surya pinaka. Rikalane ngamong kanang jagat. Empu Barang apa kita? Ayu kita akeh mojar kaya mangkin. Mapaning ulun kayutus dening sira Prabu Takipati Bipraya Amrajaya sira kita. Eh, pangkawang cai jak makejang. Apa ne tolih cai jelek, apa ne tolih cai pelih? Nak sing karuan to jelek, sing karuan to pelih. Nak mula leng carane kawala tetujuane besik ngalih madan kerahayuan. Eh, intine kene nah. Tetujon dane Gusti Patih sing jak delel lakar ngejang Empu Barang. Tuh, titik. Pang sing Dewa salah tampi malu. Bapa nglaran Buddha ane anggon bapa Citnu Wimo apa Ida Sang Hyang Wulan. Awene bapa di peteng ngarcana Ida Sang Hyang Wirawa. Ada demen ya si luwung-luwung ora. Celaka. Ya. Mirip kene kan suba apa adane produk mediksa masal le carane. Bener, termasuk korban mediksa masal. Begawan Barang. Ngawang-ngawang di dewa nah. Antian tu metu kerodan sira Begawan Barang. Wah, enak. Empung kawisesan lawan sira mulut. Ayo, sini. Genggam, genggam jiwa permanan kaya mangke. Ayo, jatuh, jatuh, jatuh. Ini, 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 ini. Tegal, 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 tegal. Ah, di mulut di peraya masuk. Tali, ada tali. Rangga. Pejah, pejah, sira Begawan Barang. Pejah, pejah, sira. Nih, pejah. Iya, iya. Misi memodel ya jalan. Iya. Ampun pecah. Raka, mapan sampun amrajaya sira Begawan Barang. Sampun wus palapra. Nah, mangké ing ulun wipraya katangkil lawan sira Prabu Takir. Nggih, nggih, nggih. Terus, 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 jangan ada siring. Nah, sigra, sigra. Ah. Putas, putas. Hei. Agé-agé watek sisya sedaya agé-agé. Durusang malu wali wara, tolih, tolih malu. Monyang sisya kada pesing. Sampun sami ya, Ratu. Oh. Puniki sampun banten sisya. Tolih ni sisian bapa paling bucu. Oh, nika ngajang bata nika, Ratu. Oh, monyang orang ngajang bata. Kénten, Raden. Sing tawang sisya lilid brinding to. Nah, celuh adén-adén mbok jak makejang. Mapan jani suba ada dini di ajeng dané, di ajeng Ida Hyang Maha Guru. Matur-matur jani Nyai Luh. Matur-matur di déwa. Singgih, parpulun sang sinuhun. Kang kadiang punapa? Nginék sisya para kaya. Ya, Ratu Hyang Maha Guru, wénten napi ya, Ratu, yang jani. Oh, kok watek sisyan ingsun sedaya liata kinganika. Nah, sisya-sisya jak makejang. Wah, kakena marikanang karnan telurunan. Nah, jani béngbéng kuping nyainé Luh, jani dingeh raos Ida Hyang Maha Guru. Enak mangké réhakena kawisésanto. Angawé gering sab-sab merana, mara wénten ikanang jagat medang kemulan. Jani beréh paribasané Luh. Wong Rare. Iya, Cempaka Gadang. Wak Sirsa nginem Wong Rare juga. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.